FSP taka provizóriu atividade produsaun Aqua Fresca, tanba deteta Aqua matan kuak, hamutuk kaixa 200 resin. Autoridade de Inspesaun i Fiskalizasaun Atividade Sanitária no Alimentár Institutu Públiku, AIFAESA, hamutuk ho ekipa konjunta kompostu husi Ministériu Komérsiu Indústria, TANE Konsumidór, hala'o atividade inspesaun i kompañia Aqua Fresca iha Beduku, tanba komete infrasaun estragadus iha produtu bee ne'ebé kompañia prodús. Ekipa konjunta halo inspesaun ba dahuluk iha fulan Setembru tinan kotuk, wainhira simu informasaun husi konsumidór ne'ebé relata katak produtu Aqua Fresca nia botir matan kuak ka aat. Nune'e ekipa konjunta halo kedas salajen ba armazén ne'ebé kompañia tau produtu bee, no fó tempu ba kompañia hodi halo teste kualidade, maibé kompañia la halo tuir no hasai fali selajen ne'ebé ekipa AIFAESA monta. Ho nune'e iha segunda-feira ne'e ekipa konjunta fó notifikasaun hodi taka provizóriu kompañia referida durante fulan ida. Hahú kedas iha 2025, iha fulan Outubru, iha keixa balun husi komunidade relasiona ho Aqua nia matan ne'ebé mak kuak. Entaun, ekipa AIFAESA tun kedas ba halo inspesaun i hetan duni iha bee kaixa 217 caixas Aqua Fresca ne'ebé mak iha nia matan ne'e ita hetan kuak duni. Iha momentu ne'e AIFAESA halo selajen i husu ba manager kompañia atu halo test quality ba materiál ne'e. Entaun, manager ne'e mós asina karta, notifika katak sira atu aseita atu halo quality test ba iha materiál ne'e rasik. Depois de ida-ne'e, AIFAESA hein resposta husi kompañia rasik, la iha resposta, entaun foin daudaun iha tinan foun ne'e, ekipa tun atu bá haree fali. Prosesu ne'e to'o iha ne'ebé ona. Infelizmente, kuandu bá, selajen ne'e sira hasai tiha ona, kompañia hasai tiha ona, i Aqua kaixa ne'ebé maka identifika tiha ona ne'e, Aqua sira-ne'e mós la iha tiha ona, armazén sira hamamuk tiha ona. Entaun, ita atu hatete katak sira komete erru rua, irregularidade rua, ida maka deselajen ne'e prosesu krime, ho prosesu administrativa ba iha Aqua nia tampaun ka nia matan ne'e rasik. Ne'ebé, ohin ekipa tun fali ba selajen sira-nia armazén. I depois orsida mak ita haree prosesu krime ne'e nafatin ita prosesa ho prosesu administrativu. I karik kompañia koopera hodi bele selu prosesu administrativa ba iha ida bee ne'ebé maka estragadu ne'e. I sira hakarak mós selu voluntáriu, sira bele hato'o karta i bele mai foti fali resibu ne'e para bá selu iha banku i ita ativa fali sira-nia prosesu distribuisaun sira. Enkuantu na'in ba kompañia rekoñese erru ne'ebé mak kompañia komete, wainhira ekipa tun lori notifikasaun hodi taka provizóriu. Nune'e ekipa konjunta tun kedas ba fatin produsaun no monta kedas salajen ka dada fita, hodi labele halo produsaun durante fulan ida antes hadi'a erru ne'ebé mak sira komete. Ekipa kobertura, GMN.